Bisakah kalian melatih burung untuk dapat mengantarkan surat? Kebanyakan orang pasti akan mengatakan tidak. Namun kenyataannya otak burung merpati lebih pintar dari yang kamu bayangkan. Karena faktanya, tentara di Eropa seperti Perancis, Inggris, dan Amerika Serikat biasa melatih merpati untuk dapat menyampaikan pesan. Pertama, mereka dibesarkan dan diberi makan di dalam rumah. Mereka akan melakukan perjalanan dalam sangkar ke garis depan. Dengan begitu, pasukan bisa menempelkan surat pada merpati tersebut dan melepaskannya dari sana. Maka merpati itu akan langsung terbang pulang ke rumah, di mana dia diberi makan.